Oğulcan, olay nasıl oldu? Uçaktaydın sen. Anlatır mısın lütfen bize? Şimdi şöyle uçak zaten ineceği zaman böyle bir sıkıntı olacağı belli oldu zaten. Bir dakika öncesinden bize söylediler ki hani hava şartlarından dolayı birazcık sıkıntı olabilir. Telefonlarınızı kapalı tutun hatta. Hani biz indik. Zaten uçak böyle bir yan indi. Bir anda sert inmeye başladı. Hızlı hızlı gidiyordu. Frene falan da basmadı. Ondan sonra dedim ki herhalde bir şekilde daha kalkacak bir daha dedim ama kalkmadı. Uçak böyle bir hafif fren yapmaya çalıştı. Böyle bir panik oldu millet. Koltuklar oynadı. Bir şey oldu. Ondan sonra tam pistten çıktık. Orada solda böyle bir çamurluğa saplandık. Allah'tan yağmur mağmur bir şey vardı ama hani olayın şeyinde de böyle bir yanık kokusu geldi. Bir şey oldu. Hepimiz gerildik. Ben de şu an zaten sıkıntılı konuşuyorum. Evet, evet. Oğulcan, kaç kişi yaralı var uçağın içinde? Bilgin Ya var benim mı? gördüğüm kadarıyla hiçbir yaralı yok. Hani insanları da çıkartmaya çalıştık. Çocuklar vardı onda. Önce onları çıkarttık ama insanlar da çok gerildi. Evet. Hani o yüzden Bir böyle panik havası oldu herhalde. evet, eşyalarımızı bıraktık çıktık biz de. Eşyalarınızı Yani, alamadınız evet. şu an. Ya ben Orada mı? pilotun hatası olduğunu düşünüyorum şimdi burada ne kadar şeydir ama yani sonuçta hani ya bize bir şekilde bir yardımcı da olunabilirdi. Hiçbir şekilde yardım da gelmedi. Hosteslerden ne pilottan. Hani resmen odalarına kapandılar. Hiç ses de çıkartmadılar. İnsanlar da orada gerildi. Hem onları sakinleştir. Hem insanlar birbirine giriyordu. Bu nerede bu pilot bize yardımcı olmayacak? Hepten ortalık gerildi. Evet. Çamurası Allah'tan dediğim gibi yani yağmur ve çamur vardı da yani hiçbir şey olmadı. Peki uçak deniz tarafına mı saplandı? Ne oldu? Nasıl Deniz oldu? tarafına doğru Deniz orada bir tarafına. Allah'tan diyorum yağmur yağdı. Pistin çamura. dışına mı çıktınız? Pistin dışına çıktık Pistin ve şöyle dışına. ters bir şekilde kaldık. Ters bir şekilde battınız herhalde. Evet, Çamura battık, battınız. çamura battık. Oğulcan